তো এটা থেকে আমাদের জেনারেল সেক্রেটারি বাংলায় বক্তব্যটা পেশ করছিলেন। ওটা এখন আমি ককবরকে একটু বলতে চাই। Acha, jotono khulumbaikha, hambai. Tini chini MFK bai ringjagwi samung yagini khibwi phano je chini media takhurok jora twi phai sokphaimani bagwi paiphlaiya hambai. Chwng tini ma ringmani wngkha, abo to jotono saimano. Kisa sal swkang bwskangni Tripura board ni porikha no twiwi, specially Kokborok subject no twiwi porikha rwna thangtani bo script bai wngnai hwnwi kwtal khai kaisa somosya create khai rwmani. Abono twino kwbangma NGO rok deputation rwlaikha, media twi press meet khlai salaikha. Hwnkhe chairman ni thani bo thangwi onek thangwi kok salaikha. Karon bisingo chwng jotono nukha, khnakha. Tei bishes khlaiwi chini rajyoni birodhi dolo neta borom gwnang Animesh Debbarma bo press meet khai samani bo chwng kaham khe follow khaikha, khnakha. Haikhe jotono no belai belai khe chini MFK ni torof theke hambai. Chwngbo je sanairok ba je thangnairok borok bai kok thansa, kha thansa, chwngbo abono naio. Tama khe ba chwng tini particular chini Movement for Kokborok ni wngwi norokni twi khlaiwi hasteni bebak lukurokni thani o kokno kaham khe pihori saimanani bagwi chwng tini ma ringkha. Da o ringma bai norokbo phai sokbaikha jora twino taisa hai no hai teisa hambai. Belai khe kha nangnani kok. Khoroksa Tripura board ni responsible je president, bo verbal bini tolani kormochari rokno jekhai bo nirdesh rwkha, abo kebo saimaya. Boni bagwi media rokno teisa hai no hai hambai ma rwo, bishes khlai print media. Aro bisingo chwng je mokolo nukmani Protibadi Kolom, Sendon Potrika, o borokno chwng teibo hambai ma rwo. Tini Protibadi Kolom jodi board ni chairman ni o kokno bo jodi bini media, bini potrika ni bisingtwi awai khai riya hwnkhe chwng aswk sai khe manglak khamu. Boni bagwino bono belai khe hambai. Bar tamo saka, bwskangni madhyamik eba uccho madhyamik porikhabo taklai sudu Bangla bai simi se uttor ma rwnai. Roman script bai rikha hwnkhe je rinai, je center o amo hai ghotona wngkha, Roman script porikha rikha, a center ni daitto tongnai sorkari kormochari ni birudde se bo aini bebostha nanani hinwi bo sikriwi sai rikha. Kok tamo kok? FIR khainani hinwi sao. Abo bomotwi dhoroner kok wngwi man. Abo kuno motwi kebo gosi nai manani kok ya. Bono rwgwi chini LOP, birodhi dolni neta, bo norokno ringwi no taisa saklai rimani, bini je kokno bo samani, chwng bini kokno A to Z MFK somorthon khlaio ebong bo bai chwng ekmot. Chwng thansa. Nangkhai, nangnani khlaina abo chwngbo swmai tangjakno. Tamwi hai wngman, hayungo omo hai kaisa basa ba kaisa kokno twiwi aswk kai obai hala wngwi tongmanani kok ya. Abo hai khe thwng sengla bai amswk thwng sitara thwngwi manani kok ya. Kintu sima hwnwi kaisa tongo, sima otikrom wngnani nai tongkha. Hwnkhe jodi omono twi kono karna samung dera laikha, tomung dera laikha, aini lamao deramung laikha, abo full responsible wngnai Tripura sorkar tai porsodni CBSE ni chairman. Tangwi manabo bo sao, aboni ulo yang bibinno deputation rwjakha, bibinno angle twi mota hai press meet khai saklaijakha, bishes khe LOP samano twino bo reference twi uskango bo bini office kokkho bo meeting ringwi norokno ringwi bo saklai rwjakha. Je na ano twiwi rajniti thwngna naio, opoprochar khaio. Ang tamo hai khe samani kok ya, borok kokno bari swio ba sao. Tamo saka tamo barikha. Hwnkhe bo sao je ang sudu naimani je bigoto 40 bochor Thik no, Roman script bai jara porikha rwnairokni khata chwng mulyayon khlai phaikha. Kintu bwskangni uccho madhyamik, madhyamik porikhani khetre hwnkhe chwng abo tei sombhob liya, tei Bangla baino chwng uttor ma rwnai hwnwi ma sao, ang aswk se sao. Tamni hwnmale Bangla bai riyaui jodi Roman bai khaikha hwnkhe khata nainai borok kwrwi pho. Mane 40 bosor sema jotoi tongo, bini koktwi taklai hothat beng tongwi thangja borok. Na borok ki joron nangwi de thwi thamkhe imang korogwi? Abo to kebo abo se cherai phano gosi nanani kok ya. Jeta chwng kebo gosi maya, norok gosi mangla. Hwnkhe bo bahai khe kok sai mang. Ar tasra thaisingo ang waisa saka je khata nainani, tini Roman bai phano wngthun, Bangla bai phano wngthun. Je khata nainai bo Kokborok mannai borok no wngna nangnai bwle. Bangla basi phano wngthun, Kokborok basi phano wngthun. Hwnkhe bini thani to kono osubida wngna koi Tripura ni hani khetre. Bo Bangla script bai swibo pori mano, Roman script bai uttoribo bo pori mano. Hwnkhe khata to borok no nainai. Hwnkhe bo somosya bo jaga manjak. Bo tamni aboni clarification riya wng. Ya hwnkhe bo clear ma sanai. Bo motwi somosya. Nwng tamo nai Kokborok no twiwi? Ar nwng to abo hai khe nirdesh nani kok ya. Je jagao lipini kuno tabuk bo rajya sarkar decide khaiya ko. Bo bahai khe tini aptwi kok sai man. Ar rajya sarkar no bo chwng obono chwng majra bernani muchungo ba bono thik chwng omo koino bo muchungo. Aswk sal wngkha, aswk bisi wngkha, tabuk porjonto borok obo bitorko no borok pairwna naiya. Ba exciting borok Bangla hor bai mamang boi sapugo, Bangla script bai borok proshno potro sapugo, tak chini jaga jaga bo porikha nawi tongo ba pori ri tongo. Abo hai tongnani kok ya. Wngwi se maya. Boni bagwi tabuk chhatro rok je porinai rok borokni jibon borok ba kwthango kha khlabo dega ri bwthar bai baksa wng thangkha bla. Wngnai jodi wng thang kha. Ang to English medium channel timi English bai pori phaimani, ABCD pori phaimani, Bangla se pori, potrika se pori maya. Obo sudi tini chini Kokborok sanai rokni khetre ya. Jara Bangla sanai Bangla, Bangali ni bwsa rok bo haino Bangla, Bangla ni potrika se pori maya. Chwng bastob proman nuk tong bwle. Potrika pori se mai borok Ingreji potrika pai mak pori rwo. Hako, bishes khlai chwng to Kokborok sanai rok yaphangni simi se chini je tonal language no hwnkha ekmatro Roman bai no motamuti suddo khai swi mano hwnwi dabi khai phama bai. Chini je generation rok 90%, 95% borok no Roman script no accept khai nakha, abo bai no borok swrwngkha, practice khaikha, porikha, tabo o jaga thang tongwi tongo. Hwnkhe borok tabuk hothat khe taklaini bwskangni porikha o Bangla chapugwi rikha, bo bahai khe porikha rwnai, bahai khe porinai. Ar age rogo jeta borok proshno sapuk ekchetia, Bangla bai simi proshno khlaio. Abo chini cherai rok talent tongwi se borok twi pass khai tong bai mano. Abo tongnani kok ya. Hwnkhe nwng Roman bai bo to nwng ma rwnai. Jehetu agini sorkar, agini mukhyamantri sai tlang thangma bai aswk bisi choli phaikha Bangla bo ebong Roman bo hwnwi. Are, duita no hwnwi. Phiya nai nai mani bastobota amtwi kwrwi. Porikha rwnai simi se Roman bai swiyo. Kintu proshno ba boi to borok amtwi khe sapuk ya. Chwng tini khorang kwrak kheno chirikhogwi sao, MFK ni torof theke rajyo sorkar o bepar no twiwi oti sottor kaisa siddhanto nanani wngthun, kaisa bwsano omo hai khe thwngwi ta tong sithun, haya khe bini ulo tamo porinam wngnai abo borok no sai mannai. Ang tei bisi saliya, ani ukologo tini Vice President tei jora rwthun, hambai. Jai hok, chini President bistarito bhabe sai khna rwkha. Ani boktobbo hwnkhe omono tini kwbangma bisi lai thangkha. Goto government, mane, Bamfront sorkar ni amalo 25 bosor jabot chini Tripura board ni torof theke wngthung, ICSE wngthung, chini Roman ebong Bangla lipi duitaino allow khlai borok proshno potro bo khaikha ebong answer sheet bo swi rwkha. Hwnkhe a khetre o government bo phaiwi tabuk 6 bosor choli tongo. Hwnkhe 6 bosorni yagulo tabuk hothat khlai borok tamo wngwi ba hothat decision nakha je TBSE ni je president phano hwndi, chairman phano hwndi, bo bahai khe saiman je Bangla lipi bai siming swidi. Omo to boni instruction rwnani ba direction rwnani bini kuno ektiyar se kwrwi. Omo to sai saka hwnkhe government se sanai. Bo to government ya bwle, bo to ekta department ni head se. Bo ekta department ni head hisabe o kokno bo saklai maya. Ebong bo verbally bo instruction ri maya kuno center ni kuno porikha nanai daitto gwnang master rokno bo ringwi bo omo hai khe verbally instruction ri maya. Rwkha hwnkhe bo written instruction rwthwng. Kintu bini written instruction rwna to bini khomota kwrwi. Aboni bagwi chwng naio, omo hai bo teibo sao. Agi 40 bosor je Roman bai ebong Bangla bai swi phaimani yagulo chwng taklai chini infrastructure kwrwi, chini a uttor nainani, mulyayon khlainani chini borok kwrwi, abo hai chini yago kuno frame kwrwi hwnwi sao. Ari hwnkhe to nwng to ojoggo se bole, nwng khoroksa ojoggo president, nwng TBSU ni ekjon president hisabe o kok ekta Kokborok to tini Tripura hasteni kaisa recognized ekta language ebong obo choli tongo onek bosor jabot, 1979 ni theke. Nwngkhe nwng o language no bahai khe nwng heo khaiba, nwng bahai khe omo hai khe decision nai man. Aboni bagwi chwng strongly dabi khlaio, o chini government ni thani, chini je tak bortoman government ni thani, bono oti sottor o post ni theke bono bohiskar khlaina wngthung, omo chwng dabi khlaio. Hwnkhe tai kaisa dik chini Kokborok Development Committee ni je chairman Doctor Atul Debbarma, bo je chini TBSU board ni chairman no je guideline bo je swi rwmani, aro bo sao je Kokborok ni kuno boi swijak kwrwi Roman bai, bo boroni phaikha ba? Aswk dini bahai khe choli tong. Hwnkhe jodi swijak kwrwi wngkha hwnkhe nini fault, nini government ni fault. Nwng tamni Kokborok 1979 ni simi choli phaiwi Roman bai swi tonglaio, NJRB o, bibhinno school o, college o, university o. Hwnkhe nwng bahai khe tini o kokno sai man ba? Hwnkhe abo to government ni fault, boi swijak hwnkhe, subject boi swijak hwnkhe Kokborok Roman bai. Emon to kwrwi je Kokborok Roman bai swijak kwrwi. Hwnkhe nwng subject no nini Kokborok no nwng abo hai khe nwng toiri khlai di ta. Nwng khlai maya. Hwnkhe nwng abo hai khe fault ko khlainai nwng tabuk, nwng agi sao ko, tamo hwnkhe, ek somoyo saikha nwng Devanagari bai, tabuk sao khe nwng Bangla bai. Nwng abo hai khe bar bar abo hai khe nwng Tripura rajyoni chini next generation no, chini student no nwng wrong direction khai maya bole. Aboni bagwi chwng Kokborok Development Committee ni je chairman Doctor Atul Debbarma no bonobo o post ni sori rwna wngthung, chwng bonobo ojoggo hwnwi mone khlaio, omo hai bhul siddhanto rwmani bagwi, bhul direction rwmani bagwi. Aboni bagwi chwng naio, Kokborok no Roman bai no swinani omo ekta bebosta khlainani wngthung, Bangla bai bo tongthung, abo chini apotti kwrwi, jotokhon porjonto final kuno decision wngya sak. Omono chwng naio, ar jodi omo hai khlaiya hwnkhe chwng strongly movement o thangnai, chini taibo bibhinno organization press meet khlaikha, bibhinno borok chini TBSU ni chairman ni thani bo thangkha, borok bai kok salaikha. Borok no bo chwng logi rwnai, chwng thansa khe jotono chwng movement khlainai, omo hai chwng logi rwna hinwi chwng khachanglaio MFK ni torof theke. Aswkno hambai. Tabuk ang khe sao no. Paithago kaisa chwng kaisa information mankha, busu jora twi kubui. Tobe kubui tongnani kokno ebong reliable source ni chwng mano. Tini ni kok. TSF ebong TISF borok bodol kwnwi kwthalaiwi deputation rwna thangya borok, tala rwna hinwi thangmani se. Hwnkhe no borokni abono nugwi board ni torof theke board ni president borokno ringwi saka phone je, "Na, abo agi je wngmani aptwi nwng sinai ang ede within 10 February ni bisingo kaisa office notification karwi rwnai je abo jhamela obo sanwng thanai, no, kung tawana se." Tar mane agi je wngmani abo haikhe no wng sinai. Tobe aro chwng clear wngmaliya, da porikha to rimannai Roman bai. Kintu proshno ki Roman bai khainai de borok? Hwnkhe ta apni apni hai. Aboni bai chwng tini teibo kwrak khai demand khlaio norokni twi omo kaham khai boni khunjuo thangthun, sorkarni nojoro thangthun, ebong chini hasteni bebak borokrokni thani bo o kok sogwi je chwng jotono kok thaisano ma wngnai. Nwng proshno sapokha hwnkhe Bangla bai bo sapokna hwnkhe nwng sapok di, TS maya sir, kintu bini tolao nwng Roman bai bo swi ma rwnai. Bishes khlai jara English medium ni jara student rok, borok Bangla pori maya. Hwnkhe bo tang uttor rwnai ba, Roman bai siri khe bo pori manai, hwnkhe bo easy khe bo uttor answer ri phai mankha. Obono chwng belai belai khorang kwrak kheno chwng ma sao, Ebong noni bisingtwi muk tebo kaham khe awai wngthun. Rajya sarkar bwskangni wng porikha-o no abo hai proshno potro saphunani wngthun. Hambai. Acha, sir, borok to tini Tipra Board ni chairman, borok to tini saklai rikha. Chwng proshno already sa hopaikha Bangla bai no. Nok swina muchung khe Roman bai no swina muchung. Tabuk tei saphunani sombok kwrwi kha, aswk kwbangma proshno ni swngo. Amno twi no bomo hai khe ya. Na, bo jodi abono bono no tao proshno khaio. Board ni president no bo chwng tao MFK ni proshno obono khaio. Je borok Bangla script bai pori se maya English medium ni student, bo bahai khe pori buji bini answer khainai, bono abono uttor swi phai thung. Hwnkhe English medium ni chare bo pori maya khe bini number no bo tani man glak, bo jephano sidi bo full number maranai. Kintu agami porikha ni simi amo hai bul wngwi man glak, abo hoite kisa sotorko nang wngthun, ebong chwng jara tongnai, chwngbo sotorko mang sinai. Na, chwng abono bagwi dabi khlaio je question bo Roman ebong Bangla choli tongthung, abo bono rectify ma khainai. Bo abo hai wngkha khaikha khe abo wnglak je bypass khaikhe wnglak le. Agi wng thangkha hwnkhe bo sabuk thung ta, abo government ni headache, abo chini headache ya bole. Bo bul khlaimani bi rectify khlai thung ta. It is your headache. Bo wrong khlaio, bo bul khlaio. Bono rectify ma khainai ta, ang jodi bul khlaikha, ang rectify khlai glak diba? Abo ani responsible. Abo bo bul khlaikha, abo bini responsible abo. Bono ma khainai, songsodon ma khainai. Abono chini dabi. Hambai, electronics tei print media rokno. Aswk jora to chini je president, vice president, GS song sabaikha. Motamoti to clear wngkha. Tobe chwng obo sentiment wngo, jekhane Tripura board ni under o kwbangma English medium school tongo. Borok to English medium school mane English bai pori hai se, English o okhor no silo. Tabuk main to nini question buje khe bahai khe answer reply nai ba. Nini question belai khe important hai se. Question jodi chwng onek somoyo chwng jara Bangla medium pori phainai rok, Bangla bai pori phan se bare bare ma pori hai se. Proshno jodi thik thik babe buji maya hwnkhe chwng answer reply ri maya. Boni bagwi question belai khe important. Hwnkhe a question no nwng tai English medium student rok bujina nangnai. Buji rwnani bagwi hwnkhe nwng tabuk question nwng English Roman horop bai Kokborok no ma swi. Tabuk borok sao je short period o tei khe abo to kunu bepar ya bole, abo to just script change wngnai hai se. Tabuk je Bangla horop bai je borok Kokborok no question swnam paikha. Abono to horop slai na simi abo to kunu bepar ya. Abo ekta slai khe abono to tabuk emon ekta, tamo hwnani electronic system tongo. Within 1 hour no hazar hazar copy kari se mano, kunu problem kwrwi. Abo chwngno jesa khe phano thwngmani se hai se. Boni bagwi chini Movement for Kokborok torof theke chini clearly ekta voice tongo je Tripura board ni president no immediate manonai, abo chini chief minister ni thani chini demand, rajya sarkar ni thani. Tangwi himale bo unfit. Tangwi himale bini se swkang jara tongnai chwng kwbangma oro Tripura board ni president chwng chwng nukha. Borok to wahai khlaiya. Karon abo ekta sensitive issue. Moni ulo hwnkhe Tripura board ni under o kwbangma nini tabuk English medium school chwng CBSE under o ba ICSE under o hinwi se borok andolon khlaina. Nini board ni wngkha chikon thanai bole, jurisdiction chikon thanai bole, bini abo common sense kwrwi hai se. Boni bagwi chini Movement for Kokborok theke strongly ekta voice tongo. Wngkhe bo jodi problem solve wngya hwnkhe, takle proshno mane wngkha tamni examination hall o nini jodi question jamela wng laikha hwnkhe aro se porikha choli glak hai se. Porikha center se bondo wng thangano. Nwng aphuru control da khlai mano? Nwng Tripura board ni president nwng aphuru control khlai manglak bole. Jokhon student Kokborok bai exam rwnani thangkha Kokborok subject no, bo question buji se male mwlang khai thangkha. Hwnkhe aro to nini porikha hall se disturb wng thanai hai se. Boni bagwi bo abo uansukyawi khlai tongo. Chini tini o press meet ni bisingtwi mobo kok tongo je within short period o Roman script bai nini Kokborok wngo question abo sapungna nangnai. Hai hwnkhe abo tei usa andolon wng nai. Abo to CTT bo khai tongo. Abo chini Movement for Kokborok ni.